M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero limene ndi lachinayi pa 22 August 2024. Ndipo mpingo wathu kutipempha kuti mautumiki athuwo, maudindo athuwo, Chikhristu chathucho tichifanizire ndi utumiki wa Amayi Mariya pamene tikuchita chaka cha Queenship of the Blessed Virgin Mary. Ndipo lero mawu athu oyamba akuchokera mu buku la Ezekiel mutu 36 kuyambira ndime ya 23 mpaka na 28. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Vanessa Paul wa Holy Childhood, utumiki wa ana, kuchokera ku Immaculate Conception Tunga Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Mateyo mutu 22 kuyambira ndime ya 1 kulekezera ndime ya 14. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba, kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish Salima mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a buku la mprofeti Ezekieli. Chauta anati kwa Israeli, dzina langa lotchuka limene lakhala lonyozeka pakati pa anthu a mitundu ina ndidzaonetsetsa kuti loyera. Tsono anthu a mitundu inayo atandizindikira kuti ndaonetsa kuyera kwa dzina langa mwa inu, adzadziwa kuti ine ndine Chauta. Ndikutero ine Ambuye Chauta. Ndidzakutulutsani pakati pa anthu a mitundu inayo. Ndidzakusonkhanitsani kuchokera ku dziko lililonse. Ndipo ndidzakubwezani ku dziko lanu. Ndidzakuwazani madzi aungwiro, ndipo mudzayera. Zonse zokuyipitsani zidzachoka. Ndipo ndidzakuyeretsani pochotsa mafano anu onse. Ndidzakupasani mtima watsopano ndi kulowetsa mzimu watsopano mwa inu. Ndidzakuchotserani mtima wanu wowuma ngati mwalawu ndi kukupasani mtima ofewa ngati mnofu. Ndidzayika mzimu wanga mwa inu, ndipo ndidzakutsatizani malangizo anga ndi kukusungitsani malamulo anga mosamala kwambiri. Mudzakhala dziko limene ndidapatsa makolo anu. Inu mudzakhala anthu anga, ine ndidzakhala Mulungu wanu. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Uthenga wabwino monga adalembera Mateyo oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adalankhulanso ndi anthu aja m'mafanizo, adati, za ufumu wakumwamba tingazifanizire motere. Mfumu ina idakonzera mwana wake phwando la ukwati. Idatuma antchito ake kuti akawawuze anthu amene adayitanidwa ku phwandoko kuti azibwera. Anthuwo nkukana. Idatumanso antchito ena nkukanena kuti, kawawuzeni oyitanidwa aja kuti chakudya chakonzeka. Ndapha ng'ombe ndi nyama zina zonenepa, zonse zakonzeka. Bwerani ku phwando la ukwati. Koma oyitanidwa sadalabadireko. Adangopita ku zawo, wina ku munda kwake, wina ku ntchito yake yamalonda. Enawo adagwira antchito a mfumu aja nawazunza nkuwapha. Pamenepo mfumu idapsa mtima kwambiri mwakuti idatuma ankhondo ake kuti ikawononge opha anzawo aja ndi kutentha mudzi wawo. Pambuyo pake
idawuza antchito ake kuti phwando la ukwati ndiye lakonzekatu, koma oyitanidwa aja anali osayenera. Pitani tsono ku mphambano za misewu, mukayitane aliyense amene mukampeze kuti abwere kuno ku phwando la ukwati. Apo antchitowo adapitadi ku misewu nakasonkhanitsa onse amene adawapeza, abwino ndi oyipa omwe, mwakuti nyumba ya phwando idadzaza ndi anthu. Pamene mfumu ija idalowa nyumbamo nkukaona anthu odzadya phwando aja, idapezamo wina amene sadavale chovala chaukwati. Tsono idamufunsa kuti, kodi iwe walowa bwanji muno opanda chovala chaukwati? Iye uja adangoti chete. Apo mfumuyo idawuza anyamata ake kuti, mmangeni manja ndi miyendo, mukamponye kunja ku mdima, kumeneko adzalira ndi kukukuta mano. Tsono Yesu adati, indetu oyitanidwa ngambiri, koma osankhidwa ngowerengeka. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Pakati pathu tikamakhala anthufe tidayikana kale m'magulu. Tikamakhala timaona ngati kuti awo ndi amene ali opulumutsidwa, pamene awo mwina sakapulumuka. Tikamakhala timaona kuti awo ndi amene mwina akachipeze chipulumutso, koma kagulu ako ngati kuli kupsa kamene kakambire kupsa kakakhala kamene koko. Lero uthenga wabwino wa lero ukufuna uyankhe ena mwa malingaliro ngati amenewa, amene mwina tikamakhala timaganiza kuna kuti awo ndi amene akapsawo zivute zitani, ndipo awo ndi amenenso mwina akapulumuke zivute zitani. Pakati pathu tili ndi madera ena, matownship ena, onena kuti mwina titangoti tatchula, kungowatchula immediately anthu chimene chimabweramo chimakhala chinthu cholakwika. Mwachitsanzo, kungotchula ndilande, anthu mwina zimene zimabweramo ndi zinthu zimene mwina zisali zabwino, zonena kuti kundilande kuja kuli matchalichi, anthu amapemphera, anthu sadziwa. Kungotchula kuti Isundwe, anthu zimene zimabweramo ndi kuti zotseka misewu, za demonstration, zonena kuti kuliso enaso ndakula mpingo kumeneko, mwina sitidziwa. Kungotchula kunena kuti zachigwiri, zimene zimabweramo ndi zolakwika zokha, koma zonena kumene kujaso anthu ena ake amapemphera, mwina sitidziwa. Leo, this status quo is getting challenged by the gospel of today. Kaganizidwe koteleka, malingaliro otelewa, onena kuti awo adapulumuka, awo adapsa, dera ilo ndi loyipa, dera ilo labwino. Ndimene uthenga wabwino wa lero ukupanga challenge, ukutithandiza kunena kuti tilingalirepo mwakuya. Mwina atu nanunso anthu adakuyikani mugulu onena kuti ndinu anthu amene mukapulumuke, chifukwa choti mumavala mikanjo, ndinu ansembe, koma kodi mukapulumuka? Mwina atu anthu adakuyikani mugulu onena kuti inuwo mukapsa, koma kodi amene timati akapsawo akapsadi? Tikuona muthenga wathu wabwino wa lero kuti pali anthu amene anali pafupi ndi Bwana, amene adakonza tsiku kunena kuti lero tikufuna tichite phwando la ukwati, ndipo anthu amenewa anali antchito amene anali pafupi naye mkwatiyu. Koma ngakhala anali pafupi naye mkwatiyu, itafika nthawi ino tsopano yoti abwere adzakondwere naye mkwatiyu, adakana. Akuti yayi, ife tili ndi zathu zochita, eti ena anapita kuma business, ena akunena kuti adapita kuminda, kumakalima. Kenaka nkupeza kunena kuti atuma uthenga wina kuti katengeni anthu amene akungoyenda abwere kunoku tidzakondwere limodzi. Ndiye anthu aja ndi amene anabwera. Kumbukirani Aisraeli poyambirira maganizo awonso analinso amenewa, kuti amakhulupirira kunena kuti ngati chili chipulumutso chidzayambira kufika pa khomo la Israeli, kenaka no pamene chidzikapita no tsopano mmakomo mwina ngati pakakhale chipulumutso chotsalira, ndiyo anthu ena zikalandira chipulumutso chotsalira. Malingaliro amenewo ndi amenenso mwinanso nthawi ina pakati pathu amakhalapo. Tilipo anthu ena ake amene timati tikakhala timaganiza kuti popeza tili pakale pafupi ndi mpingo, mwina chipulumutso tikachipeza, mwina chifukwa kuti ndikale pafupi ndi ansembe, mwina chipulumutso ndikachipeza. Kukhala pafupi sikokwanira, koma tikuyenera kuti tiyankhe in the affirmative, tikuyenera kuti tiyankhe mayitanidwe athu a Chikhristu ndi moyo wathu. Ena adayitanidwa koma adapita kuntchito zawo. Enanso lero akuyitanidwa, enanso lero ali ndi mwayi, ali pafupi ndi Mulungu, koma amapitanso kuntchito zawo.
tifakamena kuti kubadwa kale sikuona fisi. Taona anthu amene amachitika mwayi nkumakhala pafupi ndi tchalichi, ena nkumapanga lendi ku tchalichi, koma sabata nkumatha osapitako ku tchalichiko iyayi. Koma akamapereka mapo opita ku nyumba kwawo amafotokoza kuti mukangotsika pakuti paja kuseri kwa tchalichiko ndimene kuli nyumba yanga, koma sapita ku tchalichi. Kapenanso mwina akapita amapitanso mochedwa kukapeza mawu atawerengedwa kale. Mwasiyana chani, ndasiyana chani, tasiyana chani ndi awa amene anali pafupi ndi Ambuye Yesu, amene anali pafupi ndi bwana uyu amene adakoza phwando, koma litafika tsiku loti apite adali kuzawo. Alipo anthu ena amakondwera kuna kuti eya father aja ndi brother wanga, eya father aja ndi chimwene wanga, ndife brother yanu inde, ine ndife chimwene wanu inde. Koma kuyandikirana nafe, koma kuyandikirana nawo achimwene anu amene ali ansembewo, it is not a guarantee that you be saved. Mukuyena kuti muyankhe ndi affirmative, mukuyena kuti muyankhe motsimikizira kuti chipulumutsocho mukuchifunadi kudzera mu zochita zanu. Kenaka uthenga wabwino wa lero ukubweranso ndi maphunziro ena akuya. Tikumva kunena kuti adayitana anthu aja osiyanasiyana kuti abweretseni abwere, popeza aja wakana abwere. Akunena kuti mudadzadza nyumba ija ukwati ija. Chimene ife tikuphunzira nkunena kuti ambiri mwa ife timaona ngati kuti Mulungu angatokhala olephera, ineyo nditati ndachokamo mu mpingo. Mpingo angatokhala olephera, ine nditati ndasiyamo mu mpingomo. God always has several options. Ambuye amakhala ndi ena amene angathe kubwera nkudzapitiriza ntchito ya Mulungu. Ambuye amakhala ndi ena amene angathe kubwera ndi kudzakhala m'mipando imene anthu ena achokapo. Ambuye amakhala ndi ena amene angathe kupitiriza kulima pamene ena asiya makasu. Ambuye amakhala ndi ena amene angathe kupitiriza kugwira ntchito ya Mulungu pamene ena ayisiya. Tisadzakhale ni maganizo kuti mpingo udzafa chifukwa chonena kuti ineyo ndanyanyala. Ngati tikufuna kunyanyala, chonyanyala ikhale sima yomweyi. Koma osadzayesera kunyanyala mpingo, udzapitirirabe. Osadzayesera kunyanyala kwaya, idzapitirirabe. Osadzayesera kunyanyala bungwe, lidzapitirirabe pamene mudzaonenso kuti anthu ndi akutchena, anthu ndi akubeba, akutulutsanso zimbale za Mulungu. Osadzayesera kuzinyanyala. God always have several options. Mulungu amakhalabe ndi njira zina zimene amapitirizira mautumiki ake. Kenaka ngakhale anthu anachita kuyitanidwa ena atalephera, komatu anthuwa amene akhale ndi zoyenereza akumpeza wina muchipiringupiringu cha anthu, muchigulu cha anthu, akuti nanga iwe chovala chako chaukwati chili kuti. Mulungu tonsefe adatimvera chifundo. Ngati kuli kupulumuka, tidapulumuka chifukwa cha chifundo cha Mulungu potifera pa mtanda paja. Koma chifundo cha Mulungu chimenechi tisachitenge mopepuka nkumanena kuti Mulungube ndi wachifundo. Wina aliyense akuyenera kuti akhale ndi chovala chimene chimuyenereze kukhala pafupibe ndi Mulungu. Ndiko kuyamikira chifundo cha Mulungu kumeneko. Kodi chovala chimene Mulungu akatifunse nacho kuti kodi inu mwachivala chovala ndi chani? Ndeni makhalidwe athu. Tikusowekera chovala chachikondi, tikusowekera chovala chachilungamo, tikusowekera chovala cha mtendere. Adatichitira chifundo inde, koma sizikutanthauza kunena kuti sakatifunsa kuti nchifukwa chani mudalephera kukhala munthu wachikondi. Adatichitira chifundo inde, koma sizikutanthauza kuti Mulungu sakatifunsa kuti nchifukwa chani mudalephera kukhala munthu wachilungamo. Bwanji ife tidzipezere chovala chathu chimene chikatiyenereze kukhala pamaso pa Mulungu, ndicho kuchipezadi chipulumutso chenicheni. Amen.